Chan, ¿qué pasaría si ustedes están acampando? La noche es tranquila, fría, pero bastante normal. Y de la nada se larga a llover. Como es de noche, temes perderte en el bosque, así que prefieres meterte en tu carpa donde está seco y pasar la lluvia. Tú aún sigues tranquilo escuchando los ruidos de la noche y te empiezas a sentir relajado escuchando los ruidos de las aves. Y luego te das cuenta que cuando llueve, las aves nunca cantan.